Un coucou de Rodrigues, on est dans l'océan Indien, à côté de l'île de la Réunion, à côté de l'île Maurice, à droite de Madagascar, à droite de l'Afrique du Sud. Au programme aujourd'hui, on va à Rivière Banane, dans le second aquarium de l'île, absolument magnifique, vous allez voir, c'est superbe. Venez avec moi, je vous emmène, c'est parti. Alors, départ de Rivière Banane, on est censé aller à l'aquarium, sauf que là, en fait, si vous regardez, on est à marée basse, et l'eau est vraiment bas. La dernière fois qu'on avait voulu partir, l'eau était à peu près ici, donc on est quasiment à 2 mètres de moins. Là, je vois des gens qui sont en train de marcher, je sais pas si vous les voyez là-bas, ils sont en train de marcher, ils sont debout, donc ils y vont même pas la nage, on les voit là-bas. Donc on va essayer de s'approcher de l'aquarium à pied, et on va voir, on va voir ce qu'on peut voir. Normalement, l'eau est censée remonter vers midi, donc allons en exploration à pied.
revoilà, snorkeling fini. Bon, alors, une difficulté au départ, c'est que nous, on a attaqué dès que c'était la marée basse. Conséquence, c'est que j'arrivais même pas à avancer, parce qu'il y avait à peine 30 cm, 40 cm d'eau. Et d'ailleurs, depuis la plage, on voyait les gens au niveau de la barrière de corail, avec l'eau au niveau des jambes. Et en fait, à marée basse, à Rivière Banane, on peut aller de la plage jusqu'à la barrière de corail à pied. Incroyable, en fait on a pied. Sachant que pour le coup l'aquarium se situe juste avant la barrière de corail, donc tout au fond, et c'est une sorte de trou hein, avec du sable au fond. Ça descend de 2, 3, peut-être 4 mètres maximum, ce qui fait qu'en fait vous pouvez aller jusqu'au bord de l'aquarium et limite regarder en mettant la tête avec un masque. Voilà. Le retour par contre, bah, l'eau est remontée, hein, donc on était à un niveau correct, donc le retour ça a été sans difficulté. De très belles vues, de très beaux poissons comme vous avez pu voir sur les images. C'est vraiment un très bel endroit. Si vous aimez le snorkeling, si vous aimez l'observation des poissons, et bien si vous vous rendez à Rodrigues, Rivière Banane est un spot incontournable, sachant que contrairement à Moubrouk, je sais pas comment ça s'appelle, quand vous allez en direction de l'île aux chats et que vous passez à ce premier aquarium, celui-ci est gratuit, vous n'avez pas besoin de payer une barque. On peut, hein, sachant qu'il y a un pêcheur sur la côte, sur la plage, vous pouvez lui régler une petite somme pour pouvoir y aller directement en kayak, c'est possible, mais vous pouvez également y aller par vos propres moyens, ce qui n'est pas le cas de l'autre aquarium par contre, parce que là c'est un peu plus compliqué, il est un peu plus éloigné. Voilà. Et bien écoutez, on valide, merci à tous de me suivre, je vous dis à bientôt, abonnez-vous, n'hésitez pas, ça permet de soutenir la chaîne, et je vous dis à bientôt pour de prochaines aventures sur Davio03. Salut, salut. Ne ratez pas mes prochaines vidéos, abonne-toi à ma chaîne. Ah oui, au fait, si t'as aimé, mets un like également.